informa prezidente katak ikus ne'e, imi hotu akompaña. Ami iha atividades lubuk ida, ho ministérius, ho diretores, ho instituisoens sira hotu, atu imi karik dehan obriga to'o iha diretór sira hanoin bainhira atu halo orsamentu, tenke hanoin ona ho vizaun ida klara ba futuru. Lae, ita halo de'it, halo de'it, halo de'it, buat ne'e la la'o ba oin. Tanba iha 2024, ami husu ba kompañia ida hodi buka haree PED 2011, 2030 ne'e la'o to'o iha ne'ebé ona. Tanba iha 2000, hala'o uitoan ASEAN ne'ebá, i governante sira iha ASEAN nian, liuliu Lee Kuan Yew ho Mahathir, dehan ba ha'u dehan, imi atu ukun an, maibé bainhira imi ukun an, imi tenke iha vizaun ida longu prazu nian. Porque lae, partidu ida sa'e, manán osan tun fali, partidu ida sa'e, manán osan tun fali, povu sei la sente di'ak. Tanba ne'e maka ami halo tiha PED. Hatene katak lembra ba kotuk balun até vota kontra. Ne'ebé, haree ba, husu atu halo avaliasaun ida, kona-ba saida mak ita halo ona, indika infraestruturas balun, balun di'ak, balun seidauk, balun seidauk. Hanesan mós ita temi katak ukun an ne'e la'ós atu hetan bandeira, hetan inu nasionál. Ou Estadu ida be buka haree ba isin de'it, haree ba grupus, família. Ida-ne'e maka, tanba haree katak iha 2016, 23% komunidade seidauk hetan eletrisidade, mai fali iha 2023 mós hanesan nafatin. Agora ne'e la'o daudaun ona, tinan ne'e kala aldeia hotu-hotu sei hetan, komunidade tomak sei hetan, problema bee, problema estrada. Tanba ida-ne'e, se ita temi infraestruturas bázikas, ne'e katak baze ba dezenvolve buat sira seluk. Ida-ne'e maka ami semana ida nia laran ne'e la'o ko'alia, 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 hodi husu diretores rasik mós bele hanoin katak kuandu atu halo orsamentu, tenke halo buat ida ne'ebé ninia rezultadu ne'e fó oportunidade ba futuru bele hasa'e. Ne'ebé ha'u informa prezidente dehan ami halo buat barak. I mós, informa katak ami haruka tiha ona ba Parlamentu, buat ida, ideia jerál ida ba estratéjia ida ba orsamentu 2027, i orsamentu 2027 ne'ebé iha agostu ne'e tenke hatama ona. Hotu tenke konsidera la'ós husu de'it, husu de'it, husu de'it, i ne'e maka la'o hela mós. Maibé mós tenke konsidera katak husi agora ne'e la'ós CRO ona, mas husi CRO, bolu atensaun ba iha prioridades polítikas governu nian iha 2027, 28 nian, tanba 28 iha eleisaun foun, governu ne'e la halo buat ida, ne'ebé kala governu seluk mai atu lori ita-nia rai ne'e semo lalais ba iha mundu di'ak. Ida-ne'e mak ha'u informa ba prezidente. Ne'ebé, Sei ita, ami ko'alia de'it tanba ami iha hela, agora mós sei bá fali. Sin, tá. Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru, daudaun karik enkontru ho be Prezidente Repúblika ne'e, ko'alia mós situasaun atuál liga ba jogu online ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai ne'e ka lae? Jogu online be, ita-boot temi took mai, saida maka akontese. Mas envolve be. Saida maka akontese ona? Parte seguransa sira hahú asegura ona autór sira. Saida? Envolve sira, sira. Aburas tiha ona, eh? Envolve sira, sira ne'ebé maka Ne'ebé? Parte governu. Mas parte governu ne'e halo saida, ita-boot, komu ita-boot mak fó sai notísias ba Timor tomak, akontese ona saida? Detein tiha ona. Detein ona. Detein ona, nia la hatene ka? Maibé oinsá governu servisu atu prevene sira seluk tama tan mai laran. Oh, ne'e ka? Sin. Prevene oinsá? Tanba númeru kapturasaun kada loron kontinua sa'e. Sa'e, ida-ne'e mak mós atu prevene. Se iha enkontru, imi fó sai informasaun ne'e ba públiku ne'e, imi fó sai de'it. Públiku dehan, ha'u atu husu ba imi, atu mellora imi-nia kbiit, análize imi-nia kapasidade informa. Irmán ne'e dehan katak sei enkontru ho, enkontru hela, hamutuk ho koordena hela ho Embaixada Indonézia, loos ka lae? Mas husu fali halo saida? Husu tau mai ne'ebá. Akontese tan, ne'e katak atu reforsa seguransa ne'e. Katak imi bá jogu karik. Agora imi bá ne'e jogu bingo. Cidadão. Ministro, as autoridades timorenses, o governo de Timor-Leste está a passar uma mensagem clara aqui à sub-região de que a tolerância é zero contra os scam center, jogo ilegal online, fraude online. O que é que estão a pensar fazer para reforçar este combate? Vamos reforçar a inteligência, porque uma política sobre isso já houve uma decisão. Já fechamos aqui, fechamos ali. E agora acontece, significa que é necessário reforçar a segurança, continuar a capturar. Ezijénsia husi Parlamentu Nasionál atu harii estátua Francisco, Samuel Francisco Guterres Lú-Olo, parte husi governu nian sei tau ba prioridade ba ida-ne'e ka lae? Oh, ida-ne'e ha'u seidauk haree tanba ita iha prioridade ba 2009, 2029, prioridades governu nian, prioridade ne'e saida mak bele pasa ba rai ida-ne'e. Tanba sei halo hela bispu sira be uluk mai amá nia inan ho nia aman sei ki'ik, sira koñese malu. Amu Dom Laleia nia oan ne'e naran sá? Dom Martinho. Dom Martinho, nia isin mós, nia ruin mós sei mai. Ita halo ne'e, ita prioridade tan, prioridade tan, prioridade ne'e, entende prioridade ne'e saida? Primeiru-Ministru, karik Prezidente Repúblika mós ohin hato'o kona-ba atu dada fila fali be lei kona-ba be difamasaun nian ne'e, karik ida-ne'e mós informa ba iha Primeiru-Ministru ka lae? Ha'u ladún konkorda kona-ba lei difamasaun, tanba mosu, ou imi-nia média sosiál ne'e sei problema boot liu fali agora. Agora temi, temi, la liga. Mas ita provoka buat ida ho imi-nia média sosiál sira-ne'e be falsu, falsu ne'e, ida maka, em vez de tribunál bá haree kazus ne'ebé Rihun ba rihun sei seidauk rezolve tan, ba haree fali buat ki'ik-ki'ik ida be tolok malu, nasa malu. Signifika ke Primeiru-Ministru la konkorda atu avansa? Ha'u la konkorda tanba difamasaun ne'e ita insulta oinsá. Difama to'o iha ne'ebé? Ita rona iha parlamentu, blá, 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 ita rona iha ne'e, blá, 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 mas buat ne'e iha sosiedade laran ne'e, imi kala difama malu ne'e, maka imi hirus malu ne'e, maka tau tribunál. Mas se bele ne'e rasik mós ba tau husi bankada CNRT ho. Oh, husi bankada CNRT. Tanba husi bankada CNRT. Husi bankada ha'u. Ha'u ne'e bankada governu. Senhor Primeiro-Ministro, Senhor Primeiro-Ministro esteve em Lisboa, visitou a sede da CPLP, que celebra amanhã 30 anos, e manifestou a disponibilidade de Timor-Leste para manter a presidência até 2029. 29? Com a próxima presidência, 2027, 2029. Obviamente que será uma decisão dos chefes de Estado. O senhor Presidente, em entrevista à Lusa, disse que se desdaria dado ao Brasil, pelo próprio contexto político que Timor-Leste vai ter nos próximos 2 anos, incluindo a preparação para a presidência da ASEAN em 2029. Mantém essa disponibilidade de Timor-Leste para assumir a presidência, a próxima presidência? Tudo depende do Conselho Consultivo da CPLP, não é? A ASEAN não, a ASEAN tem as suas regras ali na CPLP, já sabe. Aí é que a difamasaun husi nia vizaun, mas ita tenke dehan ne'e. Ba preokupa fali buat sira ne'ebé la vale, la loos, ne'e preokupa fali buat sira. Oke, ne'e de'it, obrigadu.